Tere tulemast tagasi. Mul on kerge crackhead energy praegu, ma näen täiesti kohutav välja, aga kuna on õhtu kätte jõudnud ja ma pole ammu oma kulmudega midagi teinud, oma nägu raseerinud ja selle kohta on väga palju küsitud, ma mõtlesin, et ma panen selle kuidagi oma, kuidas seda on teada, mitte päris pamper routine, aga sõike nighttime routine, et kuidas ma nagu sätin ennast valmis omseks tööpäevaks, mis ma võtud teen, kuidas ma make maha võtan, kuidas ma raseerin oma nägu, mida ma duši all kasutan. Teen sõikse väikse lühi kokkuvõtte. Issa, kui laiguline ma olen. Mul on samas, ma ei tea, mul on terve päev see make peal olnud. Nii et. Nii. Make maha, make'i lappidega. Ma hakkasin hiljuti uuest meigilappe kasutama, tired jupsu. Enne ma kasutasin micellar vett, mis on seal kuskil, ja vatti. No nõusita. Ja nüüd ma olen hea meigilapp lihtsalt. Võtan enamuse enne duši maha. Mulle ei meeldi nendele. Primarki omad on ikka palju paremad. Mul on see jumekas peal, mida ma Inglismaal kasutasin, mis on mingi 10 tooni tumedam. Aga point on sellest, mul fake tan maha läinud ja ma ikka kasutan seda nii, et... Umpa lumpa, looking ass bitch. Make maas. On aeg. Enne nagu pesema ja koorima. Nii. Shower time. Hammer time. Nii, nüüd kui ma näen välja nagu uppund rott, näitama teile. Kaamera nurk peab olema selline, et midagi ebasündset peale ei jääks. Shampoonid ja balsamid, mida ma kasutan. Ikka ja alati Jungle Feveri omad. Ma pesen... Pesen oma juukseid 2-3 korda, ma võtan umbes nii palju. Tähendab 2 korda pesen vabandust. Mitte 2-3. Teise pesuga võtan mingi 2 pumpa. Esimesega võtsin 4. Ah jaa. Nüüd muidu ma kasutaks kumbagi neist värvilistest balsamitest, kas siis roosat või punast. Annas karv. Aga kuna mul on 3. märtsil juuksuri aeg, siis ma ei tohi siia ühtegi värvi panna praegu. Mulle meeldib üli palju palsaltastada nii, et ups. Ja panen otstesse seda. Enamjalt ainult otstesse. Ja seda ma hoian peas umbes 5 minti. Selle aja jooksul pesen ma nägu. Sellise toreda seebikesega. See on Natural Brothers ja oma, Alex Jackson. Ise teeb kodus või noh, stuudios kuskil. Selle panen näo peale. Ja siis on sellise toreda elektrilise näopesuharja. Kui palju meiki siin sees veel tegelikult on? Nüüd on nägu nagu ülipuhas. Siis viimaseks mul on veel väike tilk on tolles. Samamoodi Natural Brothers ja oma. Kohvi ja mingi õlinäokoori, aga me mäleta, mis õli ta kasutab siin. Mida tahes? See läks mulle silma. Viimaste silma kinni siis. Mis oli ikka? Mis oli ikka? Hakkab pihta. Punn läheb pealt ja klubis läheb pihma. Kuna ma fake tannin ennast, siis minu rutiini igapäevasesse. Oh, kui külm vesi! Oh! See vesi liigub lihtsalt ühest ekstreemsusest teise. Ma kaotan sellest koorivat kinnast. Eriti tähtis on küünarnukke koorida, kui sa peitanid. Trust me! Nii ma pakun, et isegi rohkem kui 5 minti on nüüd möödas. Loputama.
juuksed on nagu nii siidised need. Oh my god, mu keha on poole valgem. Peale koolimist juua. Nii. Pestud. Nägu on puhas. Nüüd sellist rutiini ma reaalselt muidu teen nädalas mingi korra, kui sedagi. Aga ma unustasin öelda, mis ma näkku panen lihtsalt ja kaelale. Kõige tavalisemad puhast kookoseli. Ja see on osaliselt selle jaoks, et... Nagu ma kasutan seda niisutajana ka muidu. Aga... See aitab mul nägu raseerida. Nii, võtsime mu näoraseeri välja. Nii, see on see, mida ma siis oma näoraseerimiseks kasutan. Kuigi see on puhas, igakord enne kui ma kasutan, soovitan ka teil, kuidas seda teete. Antibakteriaalne see keel. Ja lihtsalt puhastage ära. Sellepärast, et you never know, mis bakterid õhus ja igal pool võivad olla. Ja me ei taha punne. Thank you very much. Nii. Ja kuidas ma shavin? Ma ei tea isegi, kust alustada. Ma arvan, ma alustan kulmu ümbrusest. Ühesõnaga, sa hoiad raseerijat nii. Võtad see raseerija, tõmbad naha pingule. Ja lihtsalt shavid. Siis ma toon siia alla, kulmupiirile. Väga lähedal ei tasu minna, muidu tõmbad endal kulmud maha, aga kui sa oled juba natukene harjutanud, siis võib vähe julgemaks minna. Tõmban puhtaks. Boom. Karvad! Lähen siit edasi alla. Ma kõiki kulmukarvu ei raseeri, aga enamus need suured, mis siia tulevad. Nüüd ma raseerin ära. Nii on vähe parem. Iu! Ja siis tehke lõualõtt. Võrreldes siis sellega. Ma olen kindel, et on inimesi, kes tulevad siia ja ütlevad mulle, et oh my god, mida sa teed, nii ei tohi teha ja sa koorist oma nägu ja nüüd sa veel raseerid ja et sa võtad nii palju nahka maha. Ma ei ütle, et see on õige viis, ma otsalt ütlen. Ma näitan, mida mult on küsitud ja mis minu jaoks toimib. Ja ma olen seda nii kaua teinud. Ja minu jaoks toimib. Ma ei tea. Nii ja nüüd, siis oleme jõudnud vuntsidni. Ma ütlen nii palju, et mul isegi ei ole vuntse. Vaatame palju sealt tuleb, sest mul lihtsalt ei ole neid. Aga no, ei tea, kõik ka tuleb. Nii, nüüd kui ma olen kõik näe ära teinud, näite midagi. Kui see on üli rõve, kui te ei taha näha rõved, et ärge vaadake, aga see on kõik, mis mu näast maha tuli. Mitselaar veega käin oma näo üle. Puhastan ära kõik. Ja siis panen kreemi. See on lõhna- ja parfüümivaba. See on mu lemmikreem The Ordinary poolt hyaluroonapp ja mingite naturaalsete niisutavate agentidega. Nii et... Kas mul on enda karbad ninastud kasjumad? Mul on hästi tundlik nahk ja siis ma teen sellist asja, aga nagu reaalselt mul on erinevatele toodetele hästi tundlik. Nüüd mida ma saan kasutada ongi naturaalsed õlid, mida ma nahk armastab. Ja siis lõhna ja värvivabad. Ja paraveni on kõige sellikeste vabad kreemid. Oh, mu nägu on nagu beebipepu.
Läheb väikseks kulmukitkumiseks. Nüüd ma võtan kulmuharja ja käärid. Nägu tehtud, kulmud tehtud, aeg juusteni minna, nüüd tuleb väga rõve pilt. Kõigepealt panen seda spreid. Lendlevate karvade vastane. Anti-frizz, wild straight, straighten fluid. Ja see on ka kuuma kaitse. Mu kõige lemmikum toode. Oh, see lõhn, nende kahe lõhn. Ma ei oska seata, et sa lõhnad nagu arbuus, kui sa pärast oodisse lähed. Aga see on shine serum. Tuleb sellisena välja. Et veits kleepub. Pan 2 pumps. Lüürad kokku. Ja ma panen just ootest. Oh, see lõhn. Ma ei saa sellest lõhnast üle. Aga nagu näete, need tooted teevad üks nii siidiseks, et ma isegi ei tõmba kuskilt kõvasti. Ma reaalselt lihtsalt käin üle. Ma arvan, ma ei föönita neid, mille pika aja annan oma juustele. Võimalus on naturaalselt kuivada. Ja viimaks. Mario Badescu Cucumber and Aloe Spray. On vist. Ja green tea. Otsa saab. Ja mis siis ikka, siis ronin lihtsalt voodisse. Loen raamatut. Võt nii, aga loodan, et kuidagi harisin teid. Loodan, et leidsite äkki endal tooteid, mida soovite kastada. Kui teil läheb selle raseerimisega valesti, ärge süüdistage mind, sest minul on kõik perfekto. Aga jah, tavai, ma ei viitsi enam lobiseda. Peace out. Hea töö. Kuidas ma kunagi oma videoid lõpetsin? I'm gonna bring that back, kuidas ma lõpetsin kunagi. Peace. And love to all of y'all.